Хӑҫан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле? Коронавируспа чирленисенчен хӑшӗ-пӗри мӗншӗн килте сипленет? Кун пирки паян Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин тӗп терапевчӗ Эльза Иванова тата республикӑри клиника больницин пульмонологӗ Петр Павлов брифинг вӑхӑтӗнче каласа пачӗҫ. Коронавирус иммунитета кура тӗрлӗрен аталанать. Пӗрисем ӑна ҫӑмӑллӑн ирттереҫҫӗ пулсан, теприсем чире ҫӗнтереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа сиплев те тӗрлӗрен. Температура, вӑй ҫукки, ӳсӗрни, сывлама йывӑр пулни. Ӳпке шыҫҫин паллисем. Ҫак паллӑсем вӑйланса пынине туйсан васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Теприсен вара чӗрӗлсе пынӑ ҫӗртенех 7-10 кун иртсен ӳпке шыҫҫин паллисем аталанма пуҫлаҫҫӗ. Кун пеккисен чир уйрӑмах йывӑр иртет. Тӳрех тухтӑрсене чӗнмелле. Ҫак ытти чир палли те пулма пултарать, калӑпӑр, ӳпке ракӗ е туберкулез. Ҫавӑнпа та пневмонипе килекенсене пурне те компьютер томографине тӑваҫҫӗ. Коронавирус икӗ эрне аталанать, анчах хӑшӗ-пӗрин уйӑхран та организмӗнче вирус юлать. Вӑл ыттисене ертме пултарать. Ҫавӑнпа сывалнӑ хыҫҫӑн икӗ анализ чир ҫуккине ҫирӗплетсен ҫеҫ киле яраҫҫӗ. Коронавируса мӗнле сиплемеллине Раҫҫейри сывлӑх сыхлав организацийӗ палӑртнӑ. Вӑтам тата йывӑр чирлекенсене пурне те больницӑна хураҫҫӗ. Кунта сиплекен эмелсене аптекӑра сутмаҫҫӗ. Пӗр енчен вӗсем наркӑмӑшлӑ, тепӗр енчен ытти органсен ӗҫне пӗрмай сӑнаса тӑмалла. Ҫакна вара тухтӑрсем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Температура хӑпарсан, унсӑр пуҫне тепӗр чир палли пулсан, вӑл шутра сӑмса юхни, вӑй ҫукки, тутӑ е шӑршӑ пӗлменни, ӳсӗрни, тухтӑра киле чӗнмелле. Вӑл ҫеҫ мӗнле анализсем памаллине палӑртса диагноз, унтан сиплев палӑртма пултарать. Ыттисен вара чиртен упранмалла. Май пур таран килте лармалла, ҫынсем патне ҫывӑха пымалла мар, урамра маска, перчетке тӑхӑнмалла, алӑсене час-час ҫумалла.